Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Сочире кӗрлесе иртнӗ халӑх культурин Пӗтӗм Раҫҫейри пӗрремӗш фестивалӗпе куравне Чӑвашри паллӑ коллективсем хутшӑнчӗҫ. Республикӑн наци библиотекинче аякри ҫул ҫӳреврен таврӑннӑ пултарулӑх ушкӑнӗсен элчисем журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. Сочире пирӗн вӗренмелли те, хамӑра туллин кӑтартмалли майсем те нумай пулчӗҫ, терӗ фестиваль курав ӗҫне хутшӑннӑ культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова. Хура тинӗс хӗрринчи уява Чӑвашран икӗ пултарулӑх коллективӗ Шупашкарти «Уяв» тата Комсомольски районӗнчи «Каҫал» ансамбльсем кайнӑ. Пысӑк хавхаланупа таврӑннӑ ентешӗмӗрсем фестивальтен. Ҫакӑ вӗсен хаваслӑ кӑмӑлпа ҫиҫекен сӑн-питӗнченех курӑнчӗ. Сочире пулса эпир хамӑрӑн ҫӗршыв хӑйӗн халӑхӗсен культурипе еплерех пуян пулнине аванах туйса илтӗмӗр теҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗрен тӗрлӗ сценӑсем ҫинче хамӑр пултарулӑха кӑтартмалла пулчӗ. Эпир кӑтартса патӑмӑр хамӑрӑн анат енчи туй, туйне кӑтартса патӑмӑр, ӗлӗк авалхи туя кӑтартса патӑмӑр. Унсӑр пуҫне вара тӗрлӗрен тӗрлӗ сценӑсем ҫинче хамӑр анат енче ҫырса илнӗ юрӑ ташӑсене кӑтартса ҫӳрерӗмӗр. Эпир ӗнтӗ хамӑр пултарулӑха кӑтартрӑмӑр, Ледовый дворец айсбергра кӑтартрӑмӑр. Унсӑр пуҫне медиоцентрта тӗрлӗрен тӗрлӗ сценӑсем ҫинче тата ал ӗҫ ӑстисен выставкинче хамӑр пултарулӑха кӑтартмалла пулчӗ пирӗн. Сочири фестиваль-курава 85 регионтан килнӗ. Халӑх йӑли-йӗркине сӑнласа кӑтартма вӗсем валли ятарласа экспозицисем те уйӑрнӑ пулнӑ. Чӑваш тӗрри, тумӗ пурте пулнӑ унта. Раҫҫей халӑхӗсен хушшинче эпир те хамӑрӑн иксӗлми пуянлӑхӑмӑрпа тивӗҫлипе паллаштарма пултарнӑшӑн чунтан савӑнтӑмӑр, палӑртрӗҫ кӑмӑллӑн пултаруллӑ ентешӗмӗрсем. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.